banco de mesa, lo primero que necesitamos son las EPPs completas, que vendrían siendo guantes para evitar que... Entonces, overall, para evitar que salpique cualquier tipo de viruta, ya. Y zapatos de seguridad para cualquier posible caída del banco de mesa. Casco también para posibles saltos o... En el paso 2 vamos a hacer una inspección visual del taladro de mesa, ¿no? En este paso tienes que verificar que el portabrocas se encuentre en buen estado, se encuentre limpio, que no haya en la base, no se encuentre ningún resto de viruta, se encuentre en buen estado también. Ahora, la mordaza se encuentra funcionando bien, sin óxido, y que contenga el aceite lubricado para que gire correctamente, ¿no? Punto número 2, que las mesas se encuentren de manera limpia, sin ninguna herramienta al costado, para que no interrumpa el paso de la manipulación de este banco, ¿no? Punto número 2 sería que en este caso, para encender, sería este botón rojo, pero a la diferencia de otros taladros, este no tiene un taladro de emergencia, por el cual tenemos que tener mucho cuidado al momento de prender o utilizar este taladro. Por último, haremos una inspección, pero un poco más detallada, en el cual haremos que este equipo se encuentre en un funcionamiento correcto. Al probar, primeramente, el portabrocas, hasta qué nivel puede bajar con la palanca, si la palanca sí lo baja, está totalmente correcto eso. Aquí, esta es la palanca por el nivel de revoluciones. Está correcto su movimiento, ¿no? El botón para el primer motor, el segundo motor, el motor de cambio, donde podemos cambiar al segundo motor hacia el primer motor, y con esa palanca también ver las distintas revoluciones que puede alcanzar tanto en el primer motor como en el segundo motor. Esta es la perilla para regular el nivel que va a bajar el portabrocas con la palanca. No lo podemos encender, lastimosamente, así podríamos detectar si el motor se encuentra en un perfecto estado o en un desperfecto, pero podemos apreciarlo visualmente también por aquí atrás, junto con el motor, el estado de los cables, el sistema eléctrico, todo correcto, los cables están en buen estado, como se puede apreciar aquí.